taklaini bisini salo belai kaino tongtotok nutotok katun khaja ke sini o Brwiphang Sati Mela no Palaijak o salo ke norok nukman khana lukurok belai kaino katun khaja kai thangai janjani mantai soktai no suri layei dai dop satrai sogui mani layei mansarok no subai layei o tinini salo o Brwiphang Sati Mela o thangai lukurok mansarok subai layo engkai bosor brum brum bisi brum brum no borok bo brum kuthumkai o jagao thangai belai khaino khatung khajake thangai o jagao thangai mansa subai layo tai tok tharlayo wak tok tharlayo pun tharlayo kwbang khe nukman khana norok jotono chini tibra sarongni culture ni je nangkukmani chini hindu rokni je khlaitai rokno thangai o jagao khlaijago belai khai tongthotok jaga khatung khaja thangka ke hacham kuchukma jaga norok nukman khana o Brwiphang Sati Mela o Brwiphang botongo o jagao tai aboni bagui no Brwiphang Sati Mela hunjago engkai lukurok nainai di chini bororok जों हिन्दु हुंके जों tok tharna nango phun tharna nango tai oboni yagulo जों kwbangma krung thayo no obohai mela cholibo engkai bisi burum no o jagabo obohai salo obohai dino tonthotok chathotok khai mela cholibo engkai o jaga जों nukman khana lukurok kwbangma obohai ke chini yang obo tongo kaisa mutai tolao tongo kaisa ekdom hasam kusugo kaisa o mutai no ungu ingke lukorok ajaga thangai hasam kawi lengui kwbangma ekdom hasam kusuk norok nukman khana o jaga o thangai lukorok kurung kuthum kai thangai lelawi thangai hasam kawi thangai o mutai no sung kurung kuthum kai palai layo ingkai norok nukman khana o hasam sakao kawi nai khai belai tongthotok belai chathotok chini lukorok o jaga no thangai mani o bosoro jani folio o jagao thangai suriui ingkai chini tibra sarokni je o mutai no Palaijak mani tabuk bai onek bosor kudungma choliui tongo ingkai o jaga lukurok thangai satung hiyaui thangai malai thangai joraro o mutai no mal palaina bagui chini lukurok thangai belai khaino kurung kuthumkai thangai o jaga mela jomogo engkai norok nukman khana khajani takutei bukhsong o mela no palaikha jotto chini dofani bororok thangai a phalayo mangso phalayo kurung kuthumkai jotto manino mano andros mano norok nukman khana ri rok jumjangnai manei rok kwbang no bebak manei ini chajaknai rok dogan pat rok lama kinaro khlaijago engkai o lama kinaro no khlaiei o jaga thangnani hingke rabat bagan teibo kawi thangmano lukurok hasam pusuksuk norok nai di nukman khana hasam kusukma kalai chini lukurok o mutai no thangai surilai mani layo engkai chini tiprasa culture ni dofani bororok o mutai no thangai belai khaino tabuk mani o bosor brum no thangai obono khlaijago bosoro puni ama buisak ke orom kurung kuthum kai mela cholibo norok nukman khana hajam sakao Brwiphang Sati ni kaisa o jagao mela swnamjago bumung obohai ke pharjago engkai o Brwiphang Sati Mela o norok jotto no phainani engkai phai nai mano lukurok jotto jagani borok no phaidi nai phaidi chini o Brwiphang Sati Mela o phaiei engkai norok jotto no nukman khana hasam kuchukma hasam kolokma kanani se lengmani onek hazarlo thangai obohai ke hasam kolokmano kawi hapun sakao o mela no kurung kuthum kai khlaijago engkai norok nukman khana asukno o mela ni paikha orno